Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv. Shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv. Shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaq tsawrjeuq tsawrca yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Nymq-mr khawf, nawmaf-euq maeqshi tiqpov Miqyaer-euq dawqkawq parbi dovlar ma. Narhaq geufluf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-eu guiqlanq shar-euq garkawv noeqtaq ma laq? Mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, nymq-mr par maeq tawq ma de. Aqjeq mirnae guiqlanq yashar ta. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer maqloq-eu maqgeuf mawf-eu tiqjeq-iq maqjav mirnae, nawmaf kharmawf kharloq-eu jeq Miqyaer-anr shar-awq laer, Yeqsur nae aer maeqnaeq-awr maeqnaeq taq-euq mae. Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 35 lafkhoer aer-eu, Yeqsur uqbya bya taw tur-awr, bawrtsanq-anr ir-awr, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar ir-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 24, Nawmaf nymq-mr keuvni ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr tiqjeq-iq maqshar-aq siq. Nawmaf laqkhaq caer duidui lar nyani shar-awq, shar nar ya taef-a laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Yeqsur nae aertaq-euq dawq teu-aq, iqnan aqdui-anr khawf aertaq yaf-euq mae. Aqdui mawf-eu loq-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer-anr tanqshar nya mae. Aqdui nae shar-eu jeq-anr Miqyaer nuima tsaq mae. Geufmawf-eu jeq taef-aer shar-eu maqngeurni, aqdui khoertav shaqzanq maqbi keuvle ni maqaer, lawqhaw-eu jeq-anr ghaqler ni maqaer, guiqlanq yashar mae. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 41 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni yawbeur beur laer jawr-awr guiqlanq shar-awq. Nawmaf mrmawf-eu nuima anr khawf, shiqshaq jir paw ghaq byae byae-eu nga laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur nae zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu lof-aer, aqdui-anr khawf zaqlanr khoerdeuq lof-aer tiqkawv mae. Aqgeu jeq khawf, mrmawf-eu nuima lafkhoer piluf khawf, shiqshaq jir paw ghaq byae byae-eu mirnae, maqmr maqshar keuv nya-eu uqtaf, Miqyaer nuikhanr shirni khawf maqmr keuv nya, maqdaef keuv nya-eu mirnae, nuima maqkeuv nuijan maqanr-aer shar-eu mirnae maqya nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuijan anr-eu lafkhoer aqdir Miqyaer ngaeqghae-awr cawba laf ni yashar-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-euq nuirmanq manqma maeqshi nuima khaqduq ni ghae-eu lafkhoer aqdui jiv urler kar-eu. Aqdui aqyawf ghawqshaq gaq-eu guiqlanq-anr khoergar ya taef-a. Aqdui khar lof ngae aqyawf cawba laf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khar lof-eu jeq yanya ni yashar mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer tiqghaq na yaqsiq tsawrganr teq luf nar, Miqyaer-anr shar-awq. Miqyaer aqyawf-anr bif taef-a. Miqyaer-aq, maqdaeq ni tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawf ngaef-aer ghawqmyani bif-eu mae. Sharngae jan jan-aer shar-awq. Nuima povpov lavlav-aer taqghae. Nuijan maqanr, nuima povpov lavlav-aer ghaeghae-aer shar nar, shar-eu khawf gardanr maqtsoeq-a. Maqya nya-a. Aqjeq mirnae aernar, iqmalavshav-anr jaqlaer baw-awr irluv dzae ga dur-eu taefmae laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mawf-eu loq-eu jeq-anr taef-aer maqshar-aer, shaqzanq-anr buq-ir lov-ir nyani khawf yashar mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 50 yawnyir 15 lafkhoer-eu, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae, ngaq-anr kur-awq. Ngar nawmaf-anr kakhof naeq ma. Nawmaf ngaq-anr ya jaceuq taef-a laer aer-eu mae. Teubaqda nae aqdui guiqlanq shar ngae, yawqha tiq ghaq taef-aer khawf, Miqyaer naeq-aer aryamq ymq-awr, aryamq tiq yamq taqdov-awr, aryamq khoeryamq lafkhoer Jarlif-anr nae Miqyaer dawq ngaeqcawq laf gar narhaq-awq. Aqdui khawf Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-awr guiqlanq shar-eu aryamq yabi pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq gar huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer yawqha tiq ghaq taef-aer aryamq ymq-eu heu mae. Kalizaq ghawqmya ghaq heu khmq-anr arpoeq maqtaq-eu mirnae, smq ir-eu jeq-anr yatanq puq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif-anr aqjox-aer aertaq ta. Miqyaer aer-eu, aqyawf-euq myavpyawq-anr pov-awq laer aertaq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 27 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Nawr ngaq-anr ngaq-euq myavpyawq-anr pov-awq laer aernaeq laf ngae, ngar nawq-euq myavpyawq-anr pov ma laer nuima lafkhoer aernaeq-eu ma. Jarlif lafkhoer aer-eu lof-aer, ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq myavpyawq-anr pov-eu tsaq mae. Aerkhawf, Kalizaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq myavpyawq-anr pov-awr guiqlanq shar-eu aryamq maqjav nga. Nymrjir lafkhoer tsawrhaq yawmyaq mirnae, sanqbof jawr-eu jaq-eu dawr-eu ghawqmyani jir-eu mirnae, maqpov loq nya nga. Khoermirnae, guiqlanq saflar paw Miqyaer-anr cawqcawq taf-eu aryamq maqdan nya. Miqyaer khawf siqnya luf mae. Teumirnae, iqbax maqtaq-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq ghawqmya ghaq heulof-aer siqnya lawnmr-aq, tsaq duidui mae. Mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, yadaq-eu shaq-eu yanq-eu jeq hawr-eu maef-eu shuf-eu yawqjeq navluf-anr bipiq bibyov-ir nya-eu ghaq Miqyaer mae laer siqnya-awr, jawrlawnmr-aq, Kalizaq ghawqmya ghaq mirtsaq-euq myawqganq nae uvtaeq taq-eu gar-anr maqya daq-a. Teunav maqtser yawqha tiq ghaq taef-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq ymq-eu baqdanae ya-eu guiqlanq deuq arnavni myaq-eu garkhawf parya mawr taef-a. Jarlif garkawv heu lafkhoer khawngae, Daqyeqlar-euq daefzir-anr hawnar, Daqyeqlar-aq, Baqburloq mirkhanq lafkhoer yawhuiq yawmawr-eu tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Daqyeqlar aqjox-aer ghae-awr nae yawhuiq tiq ghaq pyeuflar taq-a. Aqyawf-aq, aqjeq mr-eu taeq khawf, Miqyaer-anr aryamq damqnaeq-awr, khoershawr mirtsa maqngeur nar, gar maqmr-a. Aqyawf-aq, tiqnan smq pov aqyawf-euq nymr laftav tiv-anr davle davle-aer Miqyaer-anr uqduq tanqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Daqyeqlar teulof-aer nuijan anr-eu lafkhoer nuima iqdan ni taq-awr, Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu tiq ghaq mirnae, Miqyaer aqyawf-anr nuikhanr shir-eu lafkhoer, yawqha-euq tsawrjeuq-euq mirkhanq lafkhoer maqngeur-eu, aqcawq-euq tsawrjeuq-euq mirkhanq-anr bi uvlanr-eu tsawrganr bif-awr bi uvlanr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawhuiq yawmawr tiq ghaq-euq gar yawhuiq mae laq? Maqngeur nar, gar yawnyir-a laq? Yawmuiq-aer sharnoeq shaqshawr hawsher. Daqyeqlar-euq gar-aq, huiqdui dui-awr myaq duidui-eu mae. Aerkhawf, aqjox-aer Miqyaer-anr tiqnan smq pov guiqlanq shar-eu uqduq tanq-eu dan-eu nga. Daqyeqlar yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Daqyeqlar-euq nymr khoertav tiv larghov yaq taqtaq-eu Yeqlursaqlaeq meuq paw pyawq-eu mae. Yawqnan navluf aqyawf tiqnan aqyawf tiq yamq lof-aer pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, tiqnan smq pov Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Daqyeqlar-euq cawq sanqpaq deuq Daqyeqlar mrnya duidui-awr, tsawrganr byan gar yamawr ngae, Daqyeqlar yashirni garma pov-eu mae. Aerkhawf, tiqgar nae-iq Daqyeqlar yashirni maqpov mawrnya-aer, Daqyeqlar uqduq tanq-eu jeq-anr nae nyaef ma laer bawqjaq tsaqtaq-awr, aqyawfmaf khoertav huiq-eu sanqpaq ghaq jawrgar le-awr, aqdui mirkhanq yaq nawq-anr maqngeur nar, nuijeq nuighaq tiq ghaq-anr-iq uqduq maqya tanqni yanrtaq taq ma. Nuijeq nuighaq-anr tanq-eu mawr-euq ghaq-anr nyaef-awr, arlaqjaq shir-euq kuv-anr nyaef-anr ma laer aer-awr, jatsaq-awr yanrtaq-euq mae. Aerkhawf, Daqyeqlar Miqyaer-anr tiqnan smq pov uqduq tanq-eu maqbyaer-a. Aqcawq aer gar maqguv-a. Daqyeqlar-euq cawq sanqpaq deuq khoeqsheu hawler ngae, Daqyeqlar aqyawf-euq Miqyaer-anr guiqlanq sharluf gar mawr-awr, Daqyeqlar-anr nyaef-awr, arlaqjaq shir-euq kuv-anr nyaef-anr-euq mae. Aqyawfmaf-euq khoertav huiq-eu sanqpaq khoerghaq Daqyeqlar-anr gaq-eu noeqshaq-eu hawqjaq-eu khawf maqkuir, uqcif khawf maqyuf khavler ni, uqcif mirlan ni, uqbya dov ni noeqshaq-euq mae. Sanqpaq yawnaf-aer tur-awr, arlaf jaqshir kuv-anr haw-ir ngae, Daqyeqlar yawdaef-aer urluf gar yagaq-awr, sanqpaq laqkhaq caer duidui-awr, Daqyeqlar-anr arlaf jaqshir kuv-anr nae bi gheudov-eu gharduq dawq bif-awr bi gheudov laf ngae, Daqyeqlar Miqyaer-anr jan-eu mirnae, arlaf jaqshir kuv-anr nyaef anr-euq khawf, tiqjeq maqghae ni dovlar-euq mae. Khoernar, sanqpaq nae Daqyeqlar-anr muir-eu deuq dawqtawvluf-anr nyaef-awr, yaq miqyaq jircuq ni nyaef-awr, arlaf jaqshir kuv-anr nyaef anr ngae, mirtsa maqga keuv-ir nyani gheupav gheushav jaqjir shaw-eu mae. Daqyeqlar arlaf jaqshir kuv lafkhoer, arlaf jaqshir naeq-aer uqcif tiq mir urbya-euq mae. Daqyeqlar aer-eu, Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer pyaeq ghae lef-awr, ngaq-anr maqbi kawq ni arlaf jaqshir-euq khaqmae-anr paf coeq coeq-eu mae. Tsawrhaq teudeuq ngar iqbax maqanr-eu uqtaf, nawq-anr mrlaeq-eu tiqjeq maqjav gar janrnaeq laf-euq Miqyaer siqnya-awr cawba laf-eu mae, sanqpaq-or laer aernaeq-eu mae. Daqyeqlar maqshir ni yawdaef-aer arlaf jaqshir kuv-anr nae gheudov ghaq ngaejawr, aqyawfmaf dawqtawvluf khoertav huiq-eu sanqpaq Daqlir, aqyawf-euq mirkhanqzaq dawqtawvluf khoertav-anr bi gaq doeni, Daqyeqlar khawr-eu Daqyeqlar uqduq tanqluf-eu Miqyaer-euq garkawv sanqbof bofnaeq-awr bi gaq doe-euq mae. Sanqpaq sanqbof heulof-aer bof-eu mae. Ngaq-euq mirkhanq khanqma heu lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Daqyeqlar-euq Miqyaer-anr guv-awr yawzeu baw-awq laer ngar dawq bif-eu ma. Miqyaer teughaq daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yazir uvlanr taef-a. Yawf-euq mirkhanq maqcawv-ir-aer, yawf-euq dzoeqdzaq maqbyov-ir-a. Aqyawf kakhof-eu ghaq pyeuf-awr, ngaeqghae dan teq naeq-eu ghaq mae. Mq khawr-eu mirtsaq heu khoertav zanqler-eu jeq mr-eu ghaq mae. Arlaf jaqshir maqbi kawv ni Daqyeqlar-anr kakhof naeq-eu mae laer aergaq doe naeq-eu mae. Teungae yamq-anr sanqpaq Daqlir uvlanr luf-eu aryamq hawr-eu, parsar tsawrjeuq gurluv uvlanr luf-eu aryamq lafkhoer, Daqyeqlar daefdzaq duidui-eu mae. Morseq-euq daefzir-anr parhaw ngae, jawr myaq duidui-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq khoertav aqyuif geuf-awr sheuqghae-eu tiq ghaq mae. Gar teu khmq arnavni huiq-awr arnavni kanq-eu khavbaev nya laer sharnoeq hawsher. Gar huiq-awr myaq duidui taeq duidui khawf, Miqyaer naeq-aer mawrjoer-eu aryamq bifnya-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 33 yawnyir 10 lafkhoer-eu, saeqghawv ghovkhaeq-anr mqdmr khawryeur yaqle taq-euq gar Irsaqleqlav tsawrhaq yamawr ngae, tiqpov taef-aer awvbyav taq-euq mae. Cawq nyiq ghaq dawqja ja cawq-eu lof-aer, Miqyaer Morseq naeq-aer myavpyawq ciqdaq-awr ngaeqcawq-eu mae. Nishawq uqshawq laeqhmq-awr, Sirnav gawqjawq uqduq davlar-awr, ngaq-anr tanqpuq lar-awq. Aerkhawf, nuideuq taqseuq laf. Nawr tiq ghaq taef-aer yalar mae laer aernaeq-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq, sanqpaq Daqbir-euq daefzir-anr parhaw ngaejawr, Daqbir-aq, Miqyaer-anr yawduq yawcir cir laer siqnya-eu tiq ghaq nga laer mawrlar-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 3 lafkhoer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, uqshawq paw nawr ngaq-euq dawq-anr gaqluf mae. Nanrma dov ngae, nawq-anr lawr-awr, nawq-euq dawq-anr lofluf ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr kakhof laf gar ngar dawqluf-awr, ngar-aq, nawq nae maeq-eu lof-aer daefluf ma. Ngar-aq, nawq nae maeqnaeq tsovnaeq laf-euq dawq-anr narhaq-awr, nuima lafkhoer keuvni dawq khoerdeuq-anr gaq ma. Ngar-aq, nawq nae maeq-eu jeq hawr-eu nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu ma. Ngar kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf-anr nawr mawrluf mae laer, sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-euq tsawrhaq teudeuq lof-aer, nawr ghae yawduq yawcir cir laer Miqyaer-anr marjawv ni siqduq mawf mir-a lor. Yawqnan navluf yatanq puq-eu gardeuq-anr lawr, nawq-anr ghaqler mawf mir-a lor. Tov-aer mar-iq, nymq-mr nae ardanq bae-awr Miqyaer-anr yawqnan navluf cawqcawq taf-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu gharduq noeqcaev-awr, Tiqnan tiqpov aryamq yawnymr nymr laer khawf shardanq bae-awq. Nawr tov lof-aer janr-eu baqdanae, guiqlanq yale-awr Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu aryamq par yur myaq dzaeqlar nya taef-a. Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu aryamq siqnya paq-aer ghae-eu jeq-aq, jawrduq jawryar aqgar hawr-eu Jarlif sheuqghaq sanqdur laer laeqhmq taq-awr, nawr guiqlanq shar ngae maqaer, Jarlif gui ngae maqaer, nawq-euq nuima lafkhoer Miqyaer nawq-anr tiqjeq nav maeqnaeq mawf-eu jeq yawkawr-aer boftaq-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq, uqshawq yawnav-aer gawqjawq-anr ler-awr guiqlanq shar-eu mae. Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 35 lafkhoer panmaeq taq-euq mae. Aqbyaqhaq khawf, uqshawq yawnav-aer turtur-aer Miqyaer-anr tanqjoer duq-anr yawf-ir yawf-ir-aer tanqjoer luf mae laer, Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 27 lafkhoer panmaeq naeqlaf taq-euq mae. Jarlif heu nyiq deuv-anr hawngae, aqdui khawf yawqha tiq ghaq taef-aer Miqyaer-anr tanqjoer-awr dawq ngaeqcawq-eu aryamq muiqdzaeq-eu aryamq-aq, uqshawq paw yawmuiq mae. Aqjeq mirnae aernar, tiqnan nan gani aqdui mr-eu shar-eu ir-eu lar-eu lafkhoer, Miqyaer aqdui naeq-aer bijawr-awr yawdaef daef-eu-aq, muiqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, tiqjeq maqmr maqshar minav-aer Miqyaer-anr danqbae-eu-aq, aqdui naeq-aer nanga-aer bijawr-eu gharduq muiqdui dui mae. Uqshoe aer dzeurlaf-euq Daqyeqlar-euq garkawv yagaq ghaq ma laq. Daqyeqlar-aq, tiqnan smq pov Miqyaer-anr aryamq damq-awr guiqlanq shar-eu maqcaevler-a. Iqnan aqdui sharnoeq nar, yawqnan navluf teulof-aer sharsar-aer jawr mar-iq, mr-eu shar-eu tiqjeq-iq maqpyeuf ler paq laer noeq taef-a. Garkawv heu-aq, jan-awr noeqcaev taq-euq lafkhoer jav mae. Jarlif garkawv heu-anr hawngae, Daqyeqlar-aq, daefdzaq duidui-eu smrmuiq muiqdui dui-eu tiq ghaq pyeuf-awr, mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr ngaeq-aer pov nar, ngaeq-aer Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr tanqpuq tanqjoer-eu aryamq ymq-eu taqsaer lar-ir. Pov-awq, pov nar mawr, shar-awq, shar nar ya mae laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 18, heu tsanr-anr ghoe-awr guiqlanq shar-awq. Nawq-euq yanrdawq khofdawq lafkhoer anr-eu zanqler paq-aer ghae-eu yawtsaq yawdawr jeq mawrnya ni, ngaq-euq myavnuiv-anr pannaeq laf. Ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu-aq, tiqkhaeq larkhaeq taef mae. Nawq-euq yanrdawq khofdawq taqyur yaf naeqlaf. Ngar nawq-anr ghoeluf-eu mirnae, maqcaevler nya-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq yawqshawq navluf ngaq-anr binoeq mawr laf. Ngaq-euq shardawq nawr jawrgar lekeuv ngae, ngar ya ir-eu garma maeqlaf laer, sanqpaq Daqbir nae guiqlanq shar-euq lof-aer shar-awq. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq Dawqtawvluf muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof-aer bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw